Bomaten, bonzour pour ki fek zwenn nou, touzour en plezir pour zwenn nou, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, anvi ki Zedi nou koz en size lar, e dan lar nou zwenn bann artis, nou zwenn bann mizisyen, nou zwenn bann pent, menm osi bann poet, tou kalite lar nou koze dan Zedi. E ozordi avek mwan, se mon gran plezir, mon envite se Msye Stephen Eliza, ki ou konn li konman son stage name i servi Elijah, ki zwenn mwan ozordi pour nou koz en pe lo son bann nouvo single ki fek sorti, ki ou osi tande partou dan loto, nou tande pe, parey nou dir, pe dekoke, menm lo Chart Attack. Alors ozordi nou zwenn li, i a donn nou plis lenformasyon lo sa bann nouvo singles. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Elijah, bonzour. Yes, bonzour Miss, bonzour Sesel, bonzour bann dimoun ki'n leve pour al travay, bann ki dan lakour, bann ki lo konze. So, happy Zedi. Happy Zedi, en? Ou anform? Yeah. Si mon lev granmaten, bezwen anform, ou konnen. Ou pa en dimoun granmaten, paret mwan. Yes, definitivman, nou dormi tar, me selman ozordi en zour spesyal, nou envite dan Bonzour Sesel, nou bezwen fer sa zefor vin delivre sa travay. Korek. Avan nou konmanse, tou dimoun in pas dan en kriz, nou kapab dir, mondyalman nou pe swiv, sa se byensir se viris korona. Ki mannyer ou'n swiv li en pti pe ou? Well, premye, mon prezant mon senpati avek bann dimoun, menm enternasyonal, ki'n perdi manm fanmir, zanmi. So, mwan menm, mwan, as an artist, i ti vreman en pe hard pour aksepte, me selman in donn mwan bokou sans pour go back, pour serse ki mon anvi, e no choice, mon bezwen go back to the cocoon, konmsi, like, sa se ni, e al rode ki nou pou fer pour nou kapab pa les sa vin en baryer dan nou semen. So, mon pran li, like, ok, si in ariv ler pour nou ale, nou ava ale, me si pa ankor nou ler, ki nou pou fer ler sa viris i ale? So, mon plito go back, parey mon pe dir ou, dan cocoon. So, vin ek bann proze e met pare pour kan landrwa i large ki, la, nou vin en pe pli for, kwa. Bokou artis ki'n pas dan Bonzour Sesel, dan bann Zedi, zot in dir pour dir COVID-19, i annan ki'n travay dan zot lavantaz, i annan ki'n travay osi dan zot dezavantaz, e ou, ou enn parmi sa artis ki mon'n war ou annan en kontribisyon, i annan en sanson ki zot in, de trwa zot zanmi artis, zot in travay ansanm lo la, sa se Solider, byensir, e osi ou met ou pti kontribisyon lo la, be ou, konman sa artis, ki mannyer COVID in afekte ou, oubyen in travay dan ou lavantaz osi? Mon plito mon pou get li dan son pozitivite, dan son sans pozitiv, ki in dan mon lavantaz, kwa. Konpran? Selman, menm letan nou pe koz lavantaz, si mon ti petet mon ti annan en studio lakaz, ti pou plis dan mon lavantaz. Ou konpran? Me selman letan nou profit letan ki in dir, in donn ler pour travay, so nou ganny sans bouz kot studio, fer sa travay, menm pa ankor fini. Si in ariv lo curfew time, ou bezwen degaze rush home. Konpran mwan? Me nou ti pe travay li modere, parey in dir, zis de dimoun dan studio, ki social distancing, ou konnen. Wi. Savedir ou enn sa artis ki'n obzerv karantenn? Yeah. Basically, mon bann zanmi in dir mwan pour dir, "Man, ki arive ek ou, per?" I pa kestyon per, plito ou pe protez ou family, konmsi, ou konnen. Konpran? I pou vin en, like, a burden pour ou menm, konmsi, like, ki, ou en sagrinasyon ki pou reste inside. Si ou al deor, ou enfekte, ou vin enfekte ou fanmir, ou konpran? Nou annan manrmay, nou annan zanfan, nou osi nou annan adilt, nou annan dimoun elder kot lakaz, so, i pou en keksoz ki pou fatig ou si ou, you're the one who bring it to your family, ou konpran mwan? So, mon plito reste konsyan, e ki menm mon bann zanmi pros, pou vin war mwan, bezwen debout anba miray nou koze. Ouswa mon dir zot i annan telefonn, donn mwan en WhatsApp konmsi, ou konnen. Nou koz par telefonn. Yeah, plito. Lo telefonn napa social distancing, non? Net. So, Elijah, aprezan nou vin en kou, nou tann kat single, enn deryer lot. Yeah. Nou pa pe tann album, nou plito pe tann bann single. Ki pe arive? Well, single, i keep ou alive konmsi, keep ou ongoing in the race, mon kapab dir. So, pour mwan tir album, i annan proze. Mon annan en gro proze pour tir album, me pa en keksoz ki'n ganny kontrakte Sesel, me plito ayer dan larezyon, kot ki mon bezwen delivre en album avek en serten producer. So, mon bezwen delivre en album. So, mwan, mon konmans par mon bann single isi. Mon santi pour dir ki mon dernyen album ki mon ti fer, like, 2 an pase, i pa'n tro marse isi, konmsi ou pe konpran mwan. Akoz prezan ki dimoun pe dekouver pour dir, "E, sa sanson Lerwa Larenn ti lo la," mon kontan ouver, ti'n deza sorti, anvoy mwan isi, anvoy mwan laba. Savedir mon ti pou dir, mon ti pe konsantre plis lo mon nouvo step aletranze ki mon pe focus lo Sesel. Me selman touzour pour mwan donn Sesel lanmizik, pour mwan i en plezir. So sanmenm sa ki ou war mon pe donn mon bann pti single, mon bann pti single. Se zis pour mwan reste aktiv. Fer konnen pour dir Elijah i la. Yeah. Konmsi toultan mon la mwan, selman zis ki mon pe ganny enspire vreman for la lately, konmsi, like, ki anvoy lanmizik pour mon bann lodyans lokal, konmsi. E tou sa bann parol, melodi, sa la ou ekrir ou menm, ou asiz avek? Non, sa mon pou dir ou non, parski mon pa ekrir sanson, mon napa okenn kaye sanson, lyrics or whatsoever. Mon ler mon go to the studio, mon ganny enspire from the time ki mon ladan la, ou konpran? Savedir everything i met son lanmen mazik lo sa beat. So la, mon voyaz lespri la, la, mon delivre sa ki mon ganny enspire, like, right now. E prezan, nou'n tann, parey ou'n dir, Lerwa Larenn, apre nou tann Set Serman, nou tann Vatan Satan. Tou dernyerman, Ler Manman i Koze Tande, apre i vin sa enn. Ou menm sa enn. I vin, ou menm sa enn, i vin en sel zafer. Ou menm sa enn, si mon kapab dir, li'n fer pake fraka, e ankor pe fer fraka, parey mon'n dir pli boner, kot ou pase dan loto, tande. I lo Paradise FM Chart Attack, i ankor la ziska prezan. Pe fer bon pe problenm. Dir nou en pe sa Lamikal Moris. Parey mon dir ou, dan travay in anmenn nou dan en direksyon en pe pli matir, konmsi. So, nou bezwen rod en fason pour nou touch bann nouvo dimoun ki pa'n zanmen donn en zorey latansyon Elijah. E osi nou bann dimoun ki'n toultan the real fans. Konpran? So, parey mon pe dir ankor la, mersi bann dimoun ki'n par deryer mwan, ki'n fer mwan, like, ganny lanvi, ganny gou kontinyen fer lanmizik. Ou konpran? So, mon al lo en market en pe pli gran. So, pour mwan kapab conquer sa market pli gran, so, mon ganny sans fer en kolaborasyon avek en artis top dan Moris. So, ki lontan in la, me i ti'n pran en retret osi, like, i ti'n pran en repo. Sa se Lindsay Backboat, mon a dir li mersi. Dir nou en pe lekel li, Lindsay? Nou tann li pe sante, zoli lavwa dayer. Lindsay en artis ki mon, depi dan mon bann parkour dan Moris, mon pe tann li, e ti mon rev pour mon fer en sanson ek li. Ou vin vre. Man, mon pa konnen how blessed, konmsi how thankful, konmsi ki mon kapab ete. Se ki mon ganny sans zwenn li dan Valentine's Day, ti vin isi pour fer en konser. Isi Sesel. Yeah, but just like that, konmsi nou'n connect pour dir, sis, we have to do a song. I pa'n ezite, e i pa regrete osi. Yeah. E tou dimoun ki'n tann sa sanson, ki'n vwar klip, in dir bon pe keksoz pozitif, zot vreman kontan sa sanson. Yeah. E ou, ki bann reaksyon ki ou'n gannyen sorti kot dimoun, ki zot dir? Parey ou pe dir, pozitif. Ou konpran mwan? Vreman pozitif. Me selman, i annan toultan negativite i la li, ou konpran? Akoz sa sanson li menm li la, in reach 1.5 million view lo YouTube. E Seselwa i dir koumsa, pour dir ki, si pa Lindsay zanmen i ti pou arive 1.5 million view. So, en keksoz mon repete, mon fer Koko mon tousel mon. Mon annan 4 million views. So, mon pa war nanryen enposib about 1.5 million view, ou konnen. Me apre, keksoz ki dimoun i konnen. Ler ou sant solo, i en zafer, e ler ou kolaborasyon avek en lot santer, i en lot zafer osi. I en lot kouler. Ou konpran mwan? So, annou get keksoz konmsi dan son pozitivite. Even though, si mon pe ariv 1.5 view ansanm ek sa dimoun, or 4 million views, ek mon lekor konmsi, i still dan benefis lanmizik Sesel, ou konpran mwan? I still Elijah, non? Yeah, i still nou Seselwa, konmsi. Konmsi, like, annou be proud ones, konmsi, pour dir, yeah, nou Seselwa pe met nou zil lo map, kwa. You understand me? Vreman, mon konpran ou. Apre, avan Lindsay, ti annan Authentic Groove, mon kapab dir. Li osi, i en group ki'n fer pake fraka isi Sesel. Tanzantan, ti annan bann pti konser, ti annan bann pti keksoz, nou ti tann ou. Ler ou tann zot, Elijah tanto avek Authentic Groove, zot, sa. Ki mannyer i ete sa kolaborasyon, zot ankor ansanm? Yes. Mon still en manm, en family Authentic Groove. So, mon parey nou tou, nou annan nou pti sagrinasyon lo kote pour dir ki nou pa pe kapab zwenn an se moman pour nou kapab fer travay marse. Akoz la, right now, ozordi la, nou sipoze, sa dat ozordi le 28, non? 28 ozordi. Mon sipoze La Réunion la, mon. Ti'n schedule pour mon al Ayoma. Savedir mon ti pou kit Sesel yer, le 27. Ki sa Ayoma? Ayoma i en festival ki ganny deroule La Réunion. Festival lanmizik. Mon ti pe al reprezant Sesel dan Ayoma. So, yer detan Jason i call mwan, i dir mwan, i montre mwan son kalandriye, i annan serkle le 27, i dir mwan, bro, nou ti sipoze laba ozordi, konmsi, like. Sa pour mwan, i tap mwan konmsi, like, mon okouran, me selman, Pa kapab fer nanryen. Nou pa kapab fer nanryen. Akoz en viris envizib. Yeah. E zisteman, ou ki dan lakour, nou pe koz avek Elijah, si ou fek zwenn nou. E zisteman, nou pou fer ou tann en sanson Elijah. Mon asire ou konn byen sa sanson, pourkwa pa nou konmans avek sa enn, Set Serman. Mon ti krwar dan ou, menm ou dir mwan bonswar, deor i lizour. O wi, mon ti krwar. Wi, mon nepli konnen ki savedir en zoli rev. Tou le swar mon pler avek kosmar. Menm zot pe dir ki ou a pe sot mon latet, zanmen mon priy ou, o wi, zanmen mon vwar. O, mon pa pe blanm mon lekor pour les ou lanmour kouyon mwan, me ozordi in ariv sa zour, alor orevwar. O, ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Sa mon leker ki ou blese, en zour pou war son gerizon. Ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Sa mon leker ki ou blese, lo ou lonbri, fer set serman. Ou a kontinyen koz mwan, kot ou pase, an byen an mal, me in tro tar. Ou a fer letour lemonn, rod en lanmour parey mwan, be les mon dir ou ki sa i byen rar. Oy, ler ou ti annan mwan, ou pa ti konn anmennen, ou ti plito konsantre lo fer ou bann zar. Well done. Ek nouvo teknolozi, kan i annan en fot dan zwe, nou oblize al get lo VAR. Me ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Sa mon leker ki ou blese, en zour pou war son gerizon. Ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Me sa mon leker ki ou blese, lo ou lonbri, fer set serman. Ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Sa mon leker ki ou blese, en zour pou annan son gerizon. Ale, si ou le, en zour ou pou rod mwan. Sa mon leker ki ou kase, me lo ou lonbri, fer set serman. Letan mon pe get ou bann clips, ou bann travay, ou sanson, tou keksoz, letan ou get en keksoz ki ou fer li byen, mon mazinen tou en lantouraz dimoun avek ou, depi son portre, depi son video clips, tou bann konsep, parey ou kapab dir. Si ou pa pou mind, lekel ou bann dimoun ki travay avek ou? Vreman, mon anvi ozordi ti pran loportinite osi pour mwan pour donn credit enn mon ser lekol ki mon'n lekol avek, Ser Michel Denous, ki partou, dan tou kwen artistik kot mon pase, mon bezwen bat ek li konmsi, mon bezwen counter li konmsi. Konpran? E nou, toultan ler nou zwenn la, zanmen nou aret brainstorm, nou konnen. Si ou kapab krwar nou pe koz en lot keksoz. Ler ou war nou ansanm, ou krwar nou pe koz en lot koze. Me nou pe koz zis travay. Konpran? How to do it better, how to be there. Me selman la nou'n team up as Michel Desnousse. Michel Desnousse i annan en ser ki annan en very hidden talent tou konmsi, like. Konpran? Li, the more ou donn li challenge, the more he explode. Konpran? Be letan nou zwenn ansanm, de fou i zwenn ansanm, nou anmenn keksoz lo en lot, yeah, nou anmenn keksoz lo en lot level konmsi, like, ou konpran? Touzour fodre nou bat lekspektasyon konmsi pour nou be satisfied konmsi, ou konnen. E Michel, si mon pa tronpe, lannen pase ti ganny pri pour fotografer. Yeah, Michel Desnousse i en boug ki ti ganny dan festival art, i ti ganny best photographer. Sanmenm sa ki, si nou annan en pti travay, nou pou pase bann, parey behind the scene, toultan i fer sir ki i la, i pe shoot, capture the moment, konmsi pour dir kwa, lemosyon, whatsoever. Konmsi, sanmenm sa ki mon kontan travay ek li. Selman i pa zis lo Michel Desnousse osi, nou annan osi lightsman konmsi. En dimoun ki travay kot zot menm, enn mon zanmi, Leroy Constance, ki depi ler mon konn li konmsi, nou konekte teribleman, ou konnen. Me i en boug ki zanmen let mwan down konmsi, ou konnen. Mon konnen sa bann zanmi ki very connected, me selman menm even though nou lwen, nou pa koze ka ben mwan, de mwan, nou pa tann kanmarad, me ler nou vini, ou a krwar nou fek zwenn yer, konmsi, ou konnen. Ou pe dir mwan kanmenm zot pa koz en pe letan, me selman ler keksoz, en travay in pare pour fer, ou donn en koud telefonn, tou boug in arive. Zis en call avek son, mon bliy non son, sa garson, me Yannick ki travay avek, there's a name of son company ki ansanm, like son part-time aside ki travay kot SBC. Me li tou kou i osi, konmsi, like, ou konnen, i en boug ki eksite, i anvi war, dya, mon anvi war ou monte konmsi. Les mon tenir a lapat leskalye konmsi, ou konnen. Go up, my friend, konmsi, ou konnen. Sa bann dimoun koumsa konmsi, sa ou bezwen met kot ou leker, sa. Yeah, i annan ankor konmsi, i annan ankor sa bann dimoun konmsi, dan mon zalantour la, parey Joseph Sinon, ou konnen. Sa ou partner kle sa, en aker. Partner in crime konmsi, ou konnen. In crime? Yeah. Akoz ou dir in crime? Konmsi, like, ou war, parey letan bann pwen kot ki, like, zepol i tonbe. Joseph i la konmsi, like, dya ou fer li a. Ah, mon konn ou, sa en pti ka devan ou konmsi, ou konnen. Bann time ki li la, i osi tou i pe dekouraze konmsi, like, dyo, ou fer li a. Konpran? Konmsi i annan en kalite, konnen, i annan dimoun ki ler ou war konmsi ou krwar ou boost up ou energy, zis like, parey nou bwar en Lucozade, I don't know, konmsi. Ou konnen mon pe dir ou? Ouswa dokter in pas lo ward, i dir ou koumsa, ozordi ou ganny discharge. Konnen sa kalite feeling konmsi, like, yeah, go for it. Konpran? Be bann dimoun koumsa, konmsi letan ou annan bann dimoun senser ek ou, konmsi, like, this is the time ki ou santi ou pa lese fer, me ou santi ou pli dan ou zone pli konfortab. Ou konfortab, apre si ou annan konfyans total, yeah, i en lot zafer ankor. Yeah. I annan bonpe dimoun parey, i annan ankor, parey mon kapab mansyonnen la, Bizou, you don't know. Bizou i en dimoun ki gat estate li, konmsi, like, en boug ki run estate, me i en boug ki believe dan lanmizik lazenes, ou konpran? Ler ou al kot li konmsi tou kou pou zwenn sa bann keksoz pozitif, konmsi ki i anvi fer pour lanmizik, kote i anvi anmenn lanmizik, ou konnen. Mon konnen i pe ekoute la bomaten, ou konnen. Me selman, si mon pou nonm non bann dimoun ki annan sa power pour, ek pasyon pour lanmour lanmizik, isi i annan bokou. Me selman i annan bann ki kontan reste dan zot kwen trankil, ou konnen. Selman zot behind the scenes, zot fer en bon pe travay. Yeah, zot la. E pour ou ki dan lakour, zisteman, letan nou ti pe koz lo Michel Desnousse, Elijah in anmenn de pti portre travay ansanm ek Michel Desnousse, ki i pou partaz avek nou la, e zisteman ki mon pou envit ou pour vwar, an menm tan ki nou koze, nou pou met lo lekran ki ou a ganny sans vwar sa enn de travay ki Elijah i ganny sans fer avek Michel Desnousse dan son lantouraz, parey nou dir, e Elijah, nou pou pran enn de pti teks ki konmans tonbe, si mon kapab dir. E i dir, bonzour Carol, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten, bonzour Elijah. I dir, G Stephen, sa i dir ou pa ou bon non, en, Stephen. I dir, G Stephen, mersi pour sant sa sanson, ler manman i koze, tande, 1000, sa i dir ou 1000 poursan, pa 100 poursan, 1000 poursan pwen pour ou. I dir pou ed bokou bann fiy sa sanson. E zisteman, ki anmenn nou lo sa enn pwen, ler manman i koze, tande. Mon tann sa sanson, mwan osi, mon konpran lavwa, mon konpran pour dir Elijah ki sante, konmsi mon dir, Elijah, akote kou, konmsi, kwa ki'n fer ou al dan sa enn pa koumsa, konmsi? Anyway, sa sanson li, ou kapab get li dan de sans, konmsi, ou konnen. Nou get li asosye avek COVID. Se manman lanatir ki ti pe koze, ou konnen. Konpran? Konmsi ler manman i koze, konmsi tande. I en dikton dan term Seselwa tou, ou konpran mwan? Kan ou pe ganny bate avek ou manman, ou pe ganny kout roten, i dir ou, ler mon koze tande piti, ou konnen. So, letan nou get li dan term lanatir, konmsi, like, ler ou get lo televizyon, tande pour dir se pa Nice or whatsoever ki bor, ki dimoun in aret voyaze, se pa dan larivyer, konmans war fon, konmans war pwason, zannimo i konmans ariv dan lavil, lesyel i konmans kler, ou konnen. So, dan sa sans koumsa, pour mwan, ler mon dekrir li an fason lanmour konmsi, the real life. Konpran? I annan bokou nou, kapab mon osi mon parmi, ki nou rush avek keksoz konmsi. Ou manman i dir ou koumsa la, ou zenn, explore. Explore lavi. Explore lavi avan ki ou al settle or whatsoever, ou konnen kalite. Me ler ou gete, i annan bokou break up ki relasyon solid konmsi, ou konnen. Konpran? Parey ler ou gete, ou scroll down lo Facebook, ou war bann dimoun pe dir, zot i annan pour al travay, lot i mete koumsa, pa anvi al travay la, ou anvi al get sa boug, lot, lot, konmsi, ay. En pti koze koumsa. Konnen, konmsi la, i dan nou, konmsi Seselwa, konpran? Me selman letan manman i koze konmsi, i fer bokou sans konmsi, like. Akoz manman i konn ou plis. Ki, mon pa dir papa pa konn son piti, mon. Selman mon lo sa side manman pour le moman la, parski the full connection i avek manman. Ou andan ek manman, me ler ou born, still i annan en cord. Sa koneksyon i la li. Sa cord, konmsi umbilical cord is the connection. So, who knows you better, konmsi, apard Almighty, se ou manman. Kan ou koup sa, still, letan mon get pouvwar en manman, konmsi, like, ou malad i la, ou ganny problenm i la, lot, savedir i konn ou par ker, ou konnen. Ay, nou dir lontan, ay, yo fer mal manman. And she knows how weak you are. Until ki ou al rod sa ou menm apre, like, ki i explode ek ou. And you have to go back to her. Konpran? Ou konnen pour dir letan ou pe ganny hurt la, ou manman osi i ganny hurt. No matter how lasosyete pe get ou, ki kote ou ete, or whatsoever, konmsi letan ou ganny sa call kot ou manman la. Konpran? Ouswa ou pe call ou manman, ou manman i sitan worry. Pour dir ki, be, ki'n arive mon piti or whatsoever, ou konnen. Even, mon pa tann li ozordi, ki kwa, i pa pou get son manman. De moman, manman, mon get li toulezour, i ankoler ek mwan, ou konnen. I ankoler? Yeah, i dir, mon, koman ou ek mwan? Les mwan, wi. Selman i konnen li, mon kontan li, kantite, ou konnen. Selman i pa, i dir ou, montre li, pour dir ou kontan li, konmsi. Pa esper li ale, apre pour dir, a, manman, ou konnen. Selman mon esper li pe gete la, mon fer li konnen, pour dir toultan pour ale, tou koman pour spoil li, pa ti spoil mwan. Ou pa call li, ler ou fini la? Non, pa call li, mon dir, ou tande ki mon dir lo televizyon. Mon espere i pe gete la bomaten. Savedir letan nou pe get sa sanson ler manman i koze tande, ler ou'n ekri li, ou'n met li dan de versyon. Yeah, plito mon pe focus zis sa laliny anler, ler manman i koze tande. Mon kapab pe mean, like, manman fizik, or mon pe mean manman lanatir, letan i koze, annou tande konmsi. Annou pa anmenn rol ki nou konn tou. Konpran? Aprezan mon anmenn li dan son splander lanmour. Konpran? E zisteman, en lot pti teks ki antre, i dir, bonzour, Dja. Mon krwar i annan bann ki dir ou, sa pti bout dernyen, zot swazir Dja, nepli la, Dja prezan la. I dir ou Mary sa, i dir ou Mary sa, ou WhatsApp friend, mon mazinen ou konn li. I dir, tou ou bann sanson i byen, tou i oke. Mon krwar ou konn li sa. E apre, si mon pou pran ankor enn, an li menm li Mary, in anvoy menm zafer. E zisteman, nou pe koz lo ler manman i koze tande, avan nou pou anmenn sa clips pour ou vwar dan lakour, Elijah in anmennen la bomaten pour li partaz avek nou. Ler manman i koze tande, en keksoz ki ou'n ekri vitman dan letan COVID sa, oubyen i ti la depi lontan, prezan ki i pe sorti li? Non, COVID, parey mon fek dir ou boner, like, I don't write songs. Mon pa dan studio that really build the rhythm, e mwan mon zis ganny enspire konmsi. Konpran? So nou bezwen war Elijah dan en lot dimansyon konmsi, like, konnen? So, like, the topic is, like, nature calls, whatever ki pe happen. Or manman pe koze, ki pe happen. So how ki nou kapab met sa dan en fason metaphors konmsi? Konpran? So, letan mon come up avek sa tune, konmsi mwan menm, mon pa'n expect pour dir the outcome will be like this. E sanmenm sa ki ou war mon choose nature pour mon fer mon video clip, turn en larivyer into a restaurant, fer en maryaz obor larivyer, e it was a challenge, me selman ek lekip, sa bann dimoun ki ti par deryer, depi son bann dimoun ki'n fer sa war, big thanks, konmsi ti dan en bwa pour nou cross ek tou sa bann lekipman. Konpran? Be even son actress, son akter, li menm li directing, tou sa dimoun ki'n ede pour anmenn sa lespri e fer li ozordi vin vizyel pour dimoun ki dan lakour. Mon dir zot mersi senserman, akoz pa zis dormi lo la, pour dir nou'n fini, nou ankor travay pour nou al fer. E nou anvi bat nou prop travay, konmsi, like, nou lev nou level, konmsi. Leve, fer li vin pli o nivo. Nou lev nou level. Yeah, not into competition with nobody, but an konpetisyon avek nou lekor, avek nou lekip, challenge pour nou, e menm Johnny Volcere, the cameraman, in anmenn sa pour zot vizyel. So, big thanks. E ou swiv en pe levolisyon pour monte, non? Yeah, akoz nou, nou pe get en sanson, en sanson, but without visual, how can nou kapab penetre lezot lemonn konmsi? Konpran? Annan dimoun ki zis tann nou sanson, nou kreol, me pa konnen ki nou pe dir, zoli melodi. Me selman si nou pa donn li keksoz vizyel pour li gete, how can i kapab share ou kapab kontan sa sanson? Konpran? Be mwan, mon pli gro challenge mwan dan mon lavi se delivre keksoz vizyel pour mwan montre lemonn ki nou annan, like, musically avek vizyelman pour dir nou annan en lekip ki kapab fer sa travay. E osi, mon annan konpetisyon deor, like, Maurice, let's say, Maurice, kot ki laba i for, i tough konmsi. Konnen, you have always to come with something strong, strong, just to reste la. Konnen. E zisteman, ou ki dan lakour, pourkwa pa nou vwar sa video clip, Ler Manman i Koze, tande. Leson fodre nou aprann dan lavi. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. I normal ki ou kontan li, me ou manman i vwar pli lwen ki sa. I vwar tou son bandi, akoz ou papa in deza bandi koumsa. Kas leker plizyer ale, kas leker san en regre. Dan ou prop lam i apenn know you, i nepli kontan ou. Sa i hurt ou manman ou sirtou. Oh, pa toultan ki lanmour i zoli, pa toultan ki lanmour i fer sans. Gete ki ou donn ou leker, labote i enprenye. Oh, en sou chan, en pridan, la ou leker dan prizon. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. Si manman i koze, problenm. Si papa i mele, ou'n kas leker son prefere. Problenm. Manman i vwar tou, manman i konn tou. Aret tay deryer vanite. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. Ler manman i koze, tande. Manman rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Aret tay deryer vanite, ler manman i koze, tande, ki ou pe esey dir la, aret tay deryer vanite. Yeah, savedir, mon pe dir ou la, i annan bokou parey bann sitiasyon kot ki, parey si ou pe get sa clip, anyway, pou dir, like, boug la toultan in byen sanze, konmsi, ou konpran? Dan son plato, dan son palto klasik, sa fiy toultan in senp, dan son pti kostim de ben, konmsi. Like, she's trying, like, to show her body to impress the guy. And this guy, like, the acting ki en rich guy, konmsi, i annan sa ki nou apel finans, or i annan bann keksoz ki pe eklate tou otour li. Yeah. So, sa fiy pa'n ekout son manman, e plito blind avek whatever ki boug la ti pe anmenn li. Sanmenm sa ki'n ganny fer kote larivyer, kote in anmenn li pour li, like, wow, alor ou cool la ou, alor ou vin la ou, wow, romans ou pe donn mwan en manze dan restoran, set up o bor larivyer koumsa, boug la, kantite larzan ou annan? Ou konpran mon pe dir ou, like, the question behind that. E in fini progranm en maryaz pour nou, menm landrwa ki nou ti zwenn o bor larivyer. So, annou pa chase the fizik ek sa bann keksoz shiny toulotour dimoun. Annou chase leker, konmsi ou konnen. E ou'n tous en pti pe nou tradisyon, nou sistenm tradisyon. Ler manman i koze, tande, mon war i fannal, i annan en pti keksoz ki ou'n touse la dan tradisyon. Yes, parey mon pe dir ou, nou de Michel Desnousse, we go to details. Sa fannal, i pe mean pour dir sa en vye koze. Ou konpran? Petet, detan ou get sa dernyen bout ki mon vin ek en fannal o bor li, konmsi pour dir li, pour dir, be sa koze, ou manman in deza tande avek son manman, son manman in tande. Konmsi, like, i en zenerasyon sa koze, ler manman i tande koze, ou konnen. Mon sey anmenn li tou dan en fason, mon kapab dir sa, abstre. Yeah. Annou pran en pe teks, Elijah, akoz son taler nou pou dwa teks, nou pa pou ganny letan fini lir teks. I dir, bonzour Miss Carol, bonzour osi pe gard nou. Bonzour Big Brother Elijah, mon mazinen i konn ou. Yeah, bonzour. Mon war zot tre byen masiv la bomaten, even mon pa pe tro get show ki ou fer, me ki mon anvi dir ou, se ki ou premye santer dan mon lavi ki mon'n toultan apresye, ou sant realite lanmour ki tou dimoun i pas ladan. E tou sa ki dir ou, yes, i real la. Anvoy de trwa sanson la dan sa COVID, nou a santi nou soulaze. Mersi, Big Brother. Apre, i dir ou big up, ou big up, ou en fan ki mon moure avek ou lavwa. Mersi, mersi, bro. Pas en bon lazournen, zot toulede. Annou zis pran ankor enn. Thank you. I dir, bonzour Carol ek Elijah. Mon anvi felisit Elijah pour son parkour dan son karyer lanmizik. Mon'n swiv li depi o debi, ler i ti dan Ragga Bastaz. Mon kapab dir ki'n vreman succeed dan son parkour lanmizik e mon wish li all the best in the future. Chapeau Elijah e bravo pour sa song, Ler manman i koze, tande, in tande osi manman in koze, mon mazinen. Annou zis pran ankor enn, i dir, bonzour. En pti leksplikasyon lo sa sanson, Lerwa akoz ou, mon mazinen Lerwa Larenn sa enn, i pa'n fini met son bout teks. Vwala bann teks ki pe tonbe an menm tan ki nou koze. Mon krwar nou pran ankor dan Zedi, nou vreman ganny bokou teks, sirtou letan nou annan en santer. Enteresan, yeah. Ou satisfe ek sa bann komanter? Yeah, i nice konmsi, ou konpran? Like, i montre ou pour dir ki ou dimoun deor i anvi get connect, e fer ou konnen pour dir ki, like, nou la deryer ou, konmsi nou pe get ou. Be sanmenm sa ki donn nou sa lenerzi pour nou kapab delivre plis, konmsi. Mon konnen pour dir zot mank mwan, e mon bann pti spektak deor, lot, lot, sepa kwa. I motiv ou. Yeah, me selman mon pe dir zot, sa pa pour bokou letan sa, ou konnen. E zisteman, pa pour bokou letan, nou tann nonm dir la, par Departman Lasante, bann gran rasanbleman, spektak, bann konser ki pou fer, pa pou desito, i pou kapab, mon pa tro krwar i pou mwan prosen osi, me mon dir mwan prosen, savedir Zen, lafason ki zot koze, nou pa konnen kan bann gran rasanbleman, bann konser pou ganny, se bann spektak lanmizik, parey ou ti abitye fer, ou en pti konser isi, konser laba ki dimoun in sivre ou partou, me selman pour le moman, an atandan, ki Elijah pe fer? Well, e mon kapab dir, nou bezwen esper zot dir nou kan ki nou pou kapab perform. Me selman ler mon get nou Sesel, konmsi i annan bokou keksoz ki ti'n kapab large, mon kapab dir, ou konpran? Dan term tir presyon lo zot menm zot, sa bann dimoun ki dan lorganizasyon pour dir, like, the fight against COVID, ou konpran mwan? Donn en legzanp, la ou dir large keksoz. Ler mon dir ou koumsa la, par egzanp, nou get nou ka, nou konmsi nou ganny nou 11 ka, me in ganny kontrole konmsi. Donk en pe letan ki nou napa sa bann ka. I pa vedir mon pe dir sa ki mon pe dir byen, mon konnen. Selman i zis mon lopinyon. Ou konpran mwan? Like ki, OK, nou tande pour dir ki amusement center pe al ouver, konmsi, ou konnen. Restoran i ouver, amusement center i ouver. Mon deza pas dan amusement center, mwan. Savedir ki zot pou fer la anndan, dir 60 dimoun antre. I think sa ki pe deroule. So, zot pou swazir ki masin zot pou met on dan amusement center. Sa madanm sa tanto, i pe vini, pe vin zwe li, pe vin zwe masin ki abitye ganny lo la li. So, ou pou tennyen, ou pou kit en distans, de tennyen, ou pou met, konmsi pou donn nou en swa ki nou pou zwe lo la. Konpran? Me ler dimoun pe sanze pou al dan toilet, sa bann landrwa i tight sa. Egzakteman. Ou konpran mwan? Konmsi, like, mon pa pe dir mal, mon, selman, be what's far from releasing a show? Si Amusement Center pe gannyen, akoz ICCS pa pe gannyen, nou pa gannyen, donn nou ICCS. Konpran? Mwan osi mon anvi delivre, mon anvi travay, mwan. Ou konpran mwan? Konpran? Mwan osi mon anvi anmenn sa dipen kot lakour, konmsi, like, I want to sweat. Konman mon dir ou? So, i annan bokou keksoz konmsi ki, ou konnen, selman mon pa kapab, like, dir nenport kwa, ki apre ou dir, ah, in dir sa, whatsoever, ou konnen. Me i zis parey, dimoun pe amize bor lanmer, ti fer house party, or whatsoever, lanmes, parey mon pe gete, i nice li, selman pa tarde, silvouple, larg nou. Larg nou. E letan ou pe dir pa tarde, i la dya, selman letan i large, kwa ki annan lo store, nou pou tann en konser, nou pou tann en keksoz, oubyen en pe letan apre ki nou pou tann ou? Annan keksoz ki pe kwi la? Mon ti annan en zoli progranm pour Pak, ki mon ti'n progranmen pour Pak, en zoli pti spektak. Well, i pa'n ganny sans marse. So la, the next spektak ki mwan mon pou mete, mon, si mon laniverser Novanm, keksoz i large, konmsi, like, by November, konpran? La nou pou ganny en koze serye la, ou konnen. La, mon pou bezwen met en spektak, yeah, me selman plito osi ki pe pli en pe konsern mwan, se ki mon bezwen al fini mon album osi, ki pe fer Moris. Konpran? Mon krwar ou pe travay lo album an menm tan. Be wi, konman i ouver, mon pe ale, mon. Konman i ouver, ou ale. COVID pa COVID, ou ale. Non, be Moris, mon pe get li, mon pe sivey Moris osi, si. Konmsi, like, ki mon gannyen i laba plito, i plis Moris, konmsi, ou konpran mwan. Me selman mon annan travay ki mon'n konmanse, ki mon pankor fini. Terminen. Konpran? Me selman, nou tou nou konpran sitiasyon mannyer i ete, ki pa permet. Me selman konman posibilite i la pour mon kapab vwayaze, al fini mon travay. Ou ale? Mon pou ale pour al fini mon travay, ou konnen. Avek Authentic Groove sa, oubyen bann lezot? Yeah, Authentic Groove. Zot menm ankor? Yes. En lot pti teks ki tonbe, Elijah, i dir, "Bonzour, Elijah. Elijah is the best. Depi ler mon'n tann Pa Tous Mon Pti Radyo, en sel tre." Elijah, ou a krwar i sant sa ki pas la, sa ki, Elijah i dir, ou a krwar ou sant sa ki ou pas ladan. All the best. I dir, mon pa tro krwar tou artis la i sante, se bann aksidan oubyen lensidan ki zot pas ladan. Mon krwar zot sant larealite lavi, non? Yes, realite i plis, me selman ou pli konfidan konmsi si ou annan en pti git keksoz leksperyans ladan tou, ou konnen. Ou konpran? Parey nou dir, lavi in dir konmsi ou bezwen serten kou. Konpran? Parey si ou pe dir sorti radyo. Ti radyo, mon ti annan bann zanmi toultour mwan ki ti travay lo bato konmsi. Prezan zis mon pa pe travay lo bato. Toulezour konman zot monte, premye topik, ozordi nou pik, sepa konbyen pwason, konbyen tonn, lot, lot. Me san realize zot pe donn mwan parol pour dir. En pti tune. E osi mon pe siport zot as, konpran? La i annan en pti radyo nou pou mars avek, lot, lot, e nou ariv 6 er, bezwen ekoute ki mo bato ki kriye, lot, lot, konnen? So mwan, that was the time. Ou konpran mwan? Me selman parey letan mon dir ou ankor, nou revin to right now, mannyer sitiasyon i ete. Sitiasyon is all about love la, ou konnen. Konpran? Pour en dimoun sourir, i bezwen sa love. Pour ou vin travay, ou bezwen annan sa love. Pour ou kapab, whatsoever, i atase somewhere avek lanmour, ou konnen. Pasyon pour sa lanmizik, se lanmour pour sa lanmizik, ou konpran? Se sa ki pe gid nou plis. E se menm sa topik ki mon pli konfortab ladan. Mon pli specialize ladan. Lanmizik. Yeah, love. Love. Yes. OK. E la, i dir ou pour donn nou en pti bout avan ou ale? Pa pou kapab zis ale koumsa, ou bezwen donn nou en pti bout, bann dimoun dan lakour, bann fans ki pe text nou, zisteman, donn nou en pti bout. Alright, mon pou pas menm mesaz, mon. Ler manman i koze tande, woy, bann menm rol ki ou konn tou. Prese tonm anmoure, ganny blese, apre plere. Rod manman. Mon swete bann zenn fi ki la bomaten ki pe ekout nou, zot pe esey tande, pour dir ler manman i koze, tande, dan de fason parey Elijah in dir, sey tande letan manman i koze, pa tay deryer vanite, parey in dir, e byensir, avan nou terminen, nou pou termin avek le fameux chanson, Sa Enn, avek Lindsay Backboat, ki'n fer pa pake fraka, parey mon dir, in pas lo Paradise Chart Attack, in monte, in desann, i ankor la, in zwe, in zwe, me selman partou, dan tou lantouraz, kot ou pase, ou tann deryer loto, ou tann deryer lakaz, ou tann sa sanson. Ou ti ekspekte sa sanson pe al fer bokou sikse koumsa? Yes, definitivman, mon ti ekspekte li, parski ou konnen letan ou pe travay en sanson, konmsi, like, ou war pour dir ki dan sa art, i annan en lanmour, konmsi i annan en soul pe ganny mete dan sa travay. So, ki nou pe rode aktyelman dan lavi? Se sa enn. Me ler ou war li, ou bezwen embrace konmsi pour dir, ya, ou menm sa enn. Ou bezwen dir pour dir, ou menm sa enn. Ou konpran mwan? Akoz nou tou nou annan en dimoun ki ler nou zwenn, i fer nou leker bat en pti pe pli vit. Konpran? Menm nou pa ansanm, ou konpran mwan? Me selman, ler mon war sa keksoz, war sa dimoun, bat ou leker en pe pli vit. Pa defans selman. Wi. Me menm kot lakour osi, ou konpran? Ler madanm pe pas pase, ou pe get get li. Ou gete? E mon leker i bat en pti pe vit, ou konnen. Tansyon, ou pa kapab dir li, ou konnen. Ou pa dir li. Ou pa kapab gard anndan osi. Yeah. Ou konnen, selman, avan nou kite osi, mon ti a kontan dir mersi tou bann dimoun ki'n asize, ki'n get Bonzour Sesel ozordi. Mersi ou menm pour envit mwan lo la platform. Plezir, en plezir, Elijah. Yeah, e osi mon dir mersi mon fanmir, mon zanfan, madanm ki zot kontinyelman donn mwan sa sipor, lanvi pour mwan kontinyen fer lanmizik. Mersi tou bann fans, be without zot, napa mwan, konpran? E mersi tou dimoun ki'n ganny sans leve ozordi pour al debourye pour sa Zedi. Ou le dipen? Yeah, mon dir zot, reste focus, reste touzour dan sa right path. E ler ou leve, toultan an konpetisyon avek ou prop lekor, non pa an konpetisyon avek personn. Try to be the better you ki ou ti ete yer. Sa mon pti parol. Mon kontan fer bann quotes lo Facebook tou, ou konnen. I bon, i bon. I'm boost. Reste pozitiv toultan. Yeah, that's the thing. That's the spirit. Vwala Sesel, nou ti pe koz avek Stephen Eliza, koni konman Elijah, konman servi son stage name, nou ti pe koz avek li en pti pe lo son parkour lanmizik, e apre son kat single ki'n fek sorti enn deryer lot, ki nou'n ganny sans vwar. Mon pou dir ou, pas en bonn zournen ozordi. Bon kouraz. Nou pe esper sa show. Yes, mon koz en pti git avek dokter, lot, dir zot pour dir manrmay deor i anvi. Akoz pa zis mwan ki anvi pe esper show, i annan ankor lezot artis ki'n pare pour donn zot show. Konpran mwan? Annou get en pe dan nou night fare, ou konnen. Dan night fare? Yes, pa welfare. Pa welfare, night fare. Night fare, check en pti git. Vwala, se sa ti Elijah. E pourkwa pa nou fini dan lanbyans avek sa fame sanson ki ou kontan, pourkwa pa sa enn, sa enn. Li menm sa enn. Li menm li, a. Maurice Sesel. Tou dimoun reste sezi kan Elijah zwenn avek Lindsay. Watch out. In the meantime. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn anmenmtan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Oh, Lindsay, oh. Ou konnen mannyer mon leker pe bat pour ou, oh, boudoum, boudou. Oh, oh. Hey, ou en sexy manman mio. Mon lapenn ganny febles pour twa, mon leker vire anba la, oh. Oh, oh. Depi ki mon'n konn ou, mon leker i bat zis pour ou, lespri in aksepte tou. Ou pour mwan, mon pour ou, li normal koumsa. Lavi an roz, mon aksepte li koumsa. Yeah. I'm in love. Yes, I'm in love. I feel love. I feel love. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn anmenmtan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. fer leker brile, vire sante. Sa kalite zonm mon ti reve, sa kalite zonm ki fer mwan savire, frisonnen, fer mwan danse. Sa kalite zonm dan mon kote. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Sa kalite zonm, sa kalite zonm, sa kalite zonm ki, we, mon ti pe rode. Sa kalite, sa kalite, sa kalite, we, zis dan bann sil ki ou trouve. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn an menm tan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale. Nou de ansanm nou sante. Yeah. Nou de ansanm nou ale. Nou de ansanm nou sante. Yeah. Ou menm sa enn, sa enn. The real thing, the real thing, the real thing.